Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа игәалашәара иазкыз аконференциа аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, Шьалуа Инал-иԥа аԥсуа жәлар рыҩныҵҟа иааникыло аҭыԥ кыр ишыҳараку атәы. Шәара еиҵагылоу аҿар еихаҳауа иаажәгалароуп аҵарауаҩ ду иԥҵамҭақәа. Иара иусумҭақәа зегьы ааӡагоуп, иҳәеит аректор. Иааркьаҿны иуҳәозар, Шьалуа Денис-иԥа аԥсуа ҭҵаараҟны иҟам ахырхарҭа инапы ахьалакымыз. Иара иԥсҭазаараҿы ауадаҩра дуқәа ихигеит. Сара даараӡа исҭахуп абри шәара, аҿар, ижәдыруазарц. Ауаҩы аҭҵаарадыррахь ихы анирха, Шьалуа Денис-иԥа иеиԥшоуп ихы шымҩаԥигашьа. Аконференциаҟны ажәахәқәа рыла иқәгылеит астудентцәа. Дара Шьалуа Денис-иԥа иҩымҭақәа ирызкны ишьҭырхыз атемақәа еиуеиԥшмызт. Аҭоурыхтә факультет аҟны аҵара зҵо Милана Делыԥҳа лажәахә азылкит аԥсуаа рынхарҭа ҭыԥқәеи рынхарҭақәеи. Лара хықәкыс илыман Шьалуа Инал-иԥа иусумҭақәа лхы иархәаны ажәытәтәи аҿатәи реиҿырԥшра. Ақыҭа гәыԥ аҿы имҩаԥызгоз аҭҵаарақәа иснарбеит уажәтәи аамҭази анкьатәи аамҭази аргыларақәа шеиԥшрымыз. Сара избеит аԥсуаа рынхарҭа ҭыԥқәа ҵак ду шрымазгьы, нас акгьы еиуеиԥшым абри ақьабзқәеи аҵасқәеи раарԥшрагьы. Усумҭақәа даараӡа аинтерес ҳзаҵоуп, есымшааира ҳара аинтерес аҵаҵан ҳаԥхьоит, ҳазыӡырҩуеит, иҭаҳҵаауеит. Ас еиԥш иҟоу анаукатә конференциақәа ҳастудентцәа алархәны рымҩаԥгара акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба. Ҳҭоурых ҳара ҳазҿлымҳазароуп. Ари аҵарауаҩ ду илиршеит аҭоурых аҿы ианымҵӡо ишьҭа ааныжьра. Иара дырҵаҩын, дааҵаҩын, ус анакәха, ҳаԥсуа студентцәа иеиҵагылоу абиԥара дырдыруазароуп иахьа иҳамоу аҵарауаа зусҭцәоу, излиааз аамҭа уаҩ ду иалган иахьа аҭҵаарадырра адунеиаҿ иаларгалаз аԥсуа культура, доуҳатә ԥсҭазаара, шаҟа ҵәаху, шаҟа макьана ицәыргам, аха усҟантәи аамҭа уаҩ ду иалигаз, иҭиҵааз Шьалуа Инал-иԥа иҵабыргыҵәҟьан ҳара ҳзы мацара акәым, адунеи наука азыҳәа акырӡа аҵанакуеит. Хымԥада, ҳара ҳазхыҽхәо, ҳара гәыкала зыхьӡ ҳҳәо аԥсуаа ҵарауаа раԥхьагылаҩцәа рҟын дыҟоуп Шьалуа Инал-иԥа. Астудентцәа ирҳәон, акыраамҭа аус здырулоз Шьалуа Инал-иԥа иусумҭақәа иднарҵаз шмаҷым, аҵарауаҩ ду дара рзы дышҿырԥшыгоу. Шьалуа Инал-иԥа иара аҭоурых аҿы ҵатәышьа ҟаны даҵагылоуп уҳәар алшоит, иара ихьӡ нас аԥсуа ҭоурых аҿгьы хьӡынбанла иаанижьит. Ҳара аҭоурых афакультет, нас аҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа, ҳәарас иҭахузеи, уи ҿырԥшыга ду нас дҳамоуп ҳаԥхьаҟагьы, нас иара ишьҭа ҳмырӡып ҳәа ҳгәы иаанагоит. Шьалуа Инал-иԥа изкыз анаукатә конференциа аҟны астудентцәа 10-ҩык ажәахәқәа ҟарҵеит. Дара аҵарауаҩ ду инаукатә ҭҵаара ахырхарҭақәа ирылацәажәеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.